tambah hancur. Kasihan tuh. Ini orang SP6 semua ini. Orang SP6 semua. Ini. Oh. Ancang-ancang. Ban kau kurang ke kanan. Mana ban kau nanjak itu, Bang? Yang depan. Kurang ke kanan, ban kau tuh nanjak. Kiri. Ngeri. Sampai nggak bisa narik sampai. Oh, kuat. Nggak kuat ya. Muatan 4 ton nih. Walaupun 4 ton, mau mobil Yonos itu era ketarik. Nggak ketarik. Heeh. Oh. Ora ketarik mobil Yonos. Wah, mesti ditarik pokoknya. Tekan kini iki lah wendelani. Pas go nanjak. Hah? Ayo, kate lah tanah kering musim hujan. Ini benar hujan. Oh, ini ajar, gua ajar. Dikit lagi. Oh, kita tahu. Kalau dorong juga ngeri kalau dorong mobil ini. Mundur lagi, Be. Beda lagi. Dah, ini kau enggak. Gambar yang dekat. Hancur mobil.
mundur. Tuh. Ini. Ayo. Ini ya yang angkot tuh nah. Apa yang nyangkut? Kardan. Oh, Nah, langsung tancap. kuy anak buahmu. Udah Kang, duduk udah. Sal wes. Ngurusin kita. Sing mobil putih mau balik nih. Gigi itu pasang lagi. Duduk kan. Apa parah? Iya, kejauh. Nanggung mobil. Kalau mobil kecil aman. Kalau mobil cak kamu aman. Ada yang narik. Anah John. Gaspol. Nah, harus lolos mobilnya, tidak lolos busuk. Tapi ini kalau ada ini, sorry,
dibantu ditarik langsung terus maju. Iya. Mundur lagi ya. Jangan aja. Gila, itu. Satu baik. Boleh lagi untuk saya. Hari ini lagi jalan lelak deh. Ya. Buka cuma lagi. Agak kanan dikit, Bos. Nah, ya lurus sebentar ya. Jangan ke pinggir ke sini. Enggak. Lagi, bodoh. Woi. Maju be. Yo. Dikit ni lah tanya kau. Jom ya, jom. Cepat ke situ, biar kesakit. Nah, situ ke dalamnya. Tuh lain, ada ubah lagi. Tuh lain, ada jangan ubah lagi lagi. Asal tidak napasan sini nak, pan bakar dulu. Kakak dah tahu deh. Cepat nian Melim. Kita ketemu tanah sini penuh ini. Hah?
Meter apa menurutnya? Ada keret Wan. Opriat, yang dengaran. Wah. Ayo yuk rame-rame yuk kompak kerja tim. Kita sama-sama nak keluar. Yang nak keluar tunggu di depan ya. Ya. Ayo. Yo. Guys, kita mau di link kita mau. Oke, berhasil guys.